Carlin ach Isa Christ. Bispeli si ma agus tulli tu Isa ma anam air, ura serfi se fubal una becky. Maha ura wan fihe sa hain nomad, ura is marshin a grai dia am daan, gur hug se a ein yin vik, unnus gnim hilcha an te a chedin an, ach gmech an vaha hiria ega. Un tri ura se nomad dig, duat usarish, is misha an slea, an irina, agus an vaha, ni hagan ein dina chum an ahar, ach uansha. Una kahar dig a she. Níl slánú ag ein dina ela, or a níl animer bith ela fwi neamh tugtha gcaithfimid trína gcaithfimid a bheith slán. nGNÍOMHARTHA ceithre uair dhá nóiméad déag, uair do seachad méid díobh ar dtús an méid a fuaimé freisin, mar a fuair Críost bás ar son ar beachaí de réir na scriptúir agus gur adhlacha é, agus gur éirigh sé arís an tríú lá de réir na scriptúir a haon chruinthí a chuaigh déag, a trí mianas a ceathair, ina bhfuil fúscailt againn trína uil mathúnas na bheachaí de réir saibhreas a grás de eifeasaí a haon a seach. Ceithre fírinne ní mór déan a thuiscint go hiomlán a haon. Grá ag diabait go leor, castaíonn uaid an saol siúrí a bheith ar fheabhas leis, uair is mar sin a grá dia an domhan, gur thug sé a aon dhinn mhic ionas go nGNÍOMHARTHA an té a chreideann ann ach go mbeadh an mheatha hiúrithe aige. Un trí uair sé nóiméad déag, castaíonn uaid saol fíorbhéalta a bheith agat leis, ní thagann an gabhaí ach chun gcuid agus chun marú agus chun scrios. Tá an tagtha chun go mbeadh an mheatha acu agus go mbeadh sé níos fearr sin na acu. Un deich uair a deich nóiméad. Bíonn seo nó bhfuil a lán daoine isteach ar saol bhrí agus nach bhfuil siad cinnte an bhfuil saol siúrí acu tuisce dó. A nádúr pleacúil an fear. Sin é an fá a bhfuil sé déalta ó dhia, tar éis ile pachach, uair feachaí gach duine agus cearann siad glór dé rómhánaí trí uair fiche sa trí nóiméad uair is é grá an airgead fréamh an ile ilc. Haon tamaíoch sé uair a deich nóiméad, is é pá an feacha báis, uair is é pá an feacha an báis. Bhain sé uair fiche sa trí nóiméad. Rian an Bíobla gá chineál báis, báis fisicach, agus mar atá sé ceapa ris na fir uair bháin chun báis ach ina dhiaibh sin an breithúnas, ábhairí ní uair fiche sa seacht nóiméad, báis spiridálta nó scaire siúrí ó dhia in ifrin, ach ag lucht aglach, agus neamh chreidmhach, agus ag na hainmhianacha, agus ag dúnmharfóirí, agus ag stríopachamh, agus ag lucht fealsa, agus ag igáilíomh, agus ag gach ile bhróg, a fuairt sa luch a lasan le tine agus le roimh, mar atá an dara báis. Béimhre á fiche sa haon, achach. Bhfuil an fear scartha ó dhia mar gheall ar a phacha, cad é an réiteach atá ar an mhaibh seo. Is minic a smaoiní míd gurb iad na réitaí, reiligiún, ibricha maith, agus bealach maith, ach ní ach amháin réiteach amháin ó dhia a trí. Is é Isa Christ an t-éan mhealach chuig neamh. Seo fógra dé,
Dúirt ús a rís, is mise an sléa, an iarna agus an bheatha, ní thagann aon duine chum an athair ach uaim se. Una cathair déag a sé. Sé an cíóis an lán as ó beachí ó a dul an chríist freisin aon uair amháin ar san paci an chóir ar san na négóireach chun sin a thuirt chun dé a chur chun báis san eol ach airna bhrostú ag an spirid a haon padar trí uair up nóméid dé ina bhfuil fúscailt a gin trína il mathúnas na baci. The rare severus across the efficy a hain, a shaft, ta gyalthanis na baha hiri ega, an te a chedin sawak, ta an vaha hiri ega, agus an te na gredin sawak, ni eki se an vaha. Kfanan farg de air. Un tri ur truchas a se nomad, ir is a touristal an fachi an boss, ach is é bruntanas dé an bheatha hiúirí trí ísa críist ar díirne. Ó bháiní sé uair fithe is a trí nóméid. Athair, ní mór duit a gcríobh in ísa chríist chun sábháilte, tá ar slánta don grás dé trí cred mheas in ísa chríist, le grás de a chaáltar sib trí chreadamh é agus sin níomh féin, is bruntanas dé é, ní ó ibracha, ar agla gnéanamh aon duine uail. Fisí a dó, a chucht mína sa ní, ar cibé duine a bhléon ar ainm an tíirne, beidh sé slán. Ó bháin é deich uair trí nóméid déag. Sin na hachrí gluise le creadamh a thiar na ísa go raibh míle maith agat as grá a thuairt dom. Bhíon gur pleacadh mé agus iarra mathúnas ort. Ba maith agat as do bhás ar an chrús, eilige agus aiséirí chun íoch as na feachaí go léir. Mhaoin agam ionad mar ma thiarna agus ma shlánú. Bacham le bruntanis na baha shiri agus gaelam ma hael dits. Auri loma obi galeir da ordeha agus a bheith tabnavach i da rairc. Amen. Bíon tú ar intaibh in ísa chrisht, taréis an méid seo a lanas a hwyrt dots, anish. Tán baha shiri agat le dia, agus is í tull an te de chur uha me, gmech an baha shiri a gach nach a ekan an mach, agus a chred naan, agus or doi me ar an la dere e, oon se ur carafa nomad, tereish iacha agus ma agat de biachi gach an ahar, an laher, an tauchi, ach an dina se. Tereish do ein ibra to wan ar san pakia o fal gabrach, do hi se ar yesh de. Uri de ur ga no me de. Cruhu nua hu irayrte. De tus de heil nua e, da vri shin, ma pa ein ar igriest. Is creator nua e, creator shan rudi ar cial biols, pa gach rudi ve nua. Do corinthi cuig ur shacht no me deg, rin a lan of de diet, ach an irid agus a forse, do of hug se cuacht a ve ar an mach de, fiu do of a chredin ar a anam. John ur wan ga no me deg, ni ja ibracha ar valach duin a halval, a cruthúnas nó tuirthaí ar ór slánú ór is sinne a chuid ibra, a cruthú in ísa chríist le dea ibracha, a dúirní dia solar ar níl dúin gur chóir dúin siúl iontu.
Fishy a dough, set the a lap.